Бисмиллахир-рахманир-рахим. Именем Аллаха, милостивого, милующего. Танзилуль китаби миналлахил азизил хаким. Это Писание ниспослано Аллахом, могущественным, мудрым. Инна анзальна илейкаль китаба биль-хакки фа'будиллаха мухлисан лахуддин. Мы ниспослали тебе Писание с истиной. Поклоняйся же Аллаху, очищая перед Ним веру. ألا لله الدين الخالص والذين اتخذوا من دونه أولياء ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى إن الله يحكم بينهم فيما هم فيه يختلفون إن الله لا يهدي من هو كاذب كفار. Знайте же, что чистая вера может быть посвящена одному Аллаху, а те, которые взяли себе помощников вместо Него, говорят: мы поклоняемся им только для того, чтобы они приблизили нас к Аллаху как можно ближе. Аллах рассудит их в том, в чем они расходились во мнениях. Поистине Аллах не ведет прямым путем тех, кто лжив и не верует. لو أراد الله أن يتخذ ولدا لاصطفى مما يخلق ما يشاء سبحانه هو الله الواحد القهار. Если бы Аллах захотел иметь детей, то Он избрал бы из своих творений того, кого бы пожелал. Свят Он Аллах, единственный, всемогущий. خلق السماوات والأرض بالحق يكور الليل على النهار ويكور النهار على الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى ألا هو العزيز الغفار. Он сотворил небеса и землю ради истины. Он обвивает ночью день и обвивает днем ночь. Он подчинил вашим интересам солнце и луну. Все они движутся до назначенного срока. Знайте же, что Он могущественный, всепрощающий. خلقكم من نفس واحدة ثم جعل منها زوجها وأنزل لكم من الأنعام 8 أزواج يخلقكم في بطون أمهاتكم خلقا من بعد خلق في ظلمات 3 ذلكم الله ربكم له الملك لا إله إلا هو فأنى تصرفون. Он создал вас из одного человека. Потом Он сотворил из него жену и ниспослал для вас из скотины 8 животных парами. Он создает вас в утробах ваших матерей. Одно творение появляется вслед за другим в 3 мраках. Таков Аллах, ваш Господь. Ему принадлежит власть. Нет божества, кроме Него. До чего же вы отвращены от истины?
تكفروا فإن الله غني عنكم ولا يرضى لعباده الكفر وإن تشكروا يرضه لكم ولا تزر وازرة وزر أخرى ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم تعملون إنه عليم بذات الصدور. Если вы не уверуете, то ведь Аллах не нуждается в вас. Он не одобряет неверие своих рабов. А если вы будете благодарны, то Он одобрит для вас это. Ни одна обремененная душа не понесет чужого бремени. Затем вам предстоит вернуться к вашему Господу, и Он поведает вам о том, что вы совершали. Поистине Он ведает о том, что в груди. وَإِذَا مَسَّ الْإِنسَانَ ضُرٌّ دَعَا رَبَّهُ مُنِيبًا إِلَيْهِ ثُمَّ إِذَا خَوَّلَهُ نِعْمَةً مِّنْهُ نَسِيَ مَا كَانَ يدعو إليه من قبل وجعل لله أندادا ليضل عن سبيله قل تمتع بكفرك قليلا إنك من أصحاب النار. Когда человека коснется беда, он взывает к своему Господу, обращаясь к Нему одному. Когда же Аллах одарит его благом от себя, человек забывает того, кому он взывал прежде, и равняет других с Аллахом, чтобы сбить людей с его пути. Скажи, попользуйся своим неверием недолго. Поистине ты один из обитателей огня. أَمَّنْ هُوَ قَانِتٌ آنَاءَ اللَّيْلِ سَاجِدًا وَقَائِمًا يَحْذَرُ الْآخِرَةَ وَيَرْجُو رَحْمَةَ رَبِّهِ قُلْ هَلْ يَسْتَوِي الَّذِينَ يَعْلَمُونَ وَالَّذِينَ لَا يَعْلَمُونَ إِنَّمَا يَتَذَكَّرُ أُولُو الْأَلْبَابِ. Неужели тот, кто смиренно проводит ночные часы, падая ниц и стоя, страшась последней жизни и надеясь на милость своего Господа, равен неверующему? Скажи, разве равны те, которые знают, и те, которые не знают? Поистине вразумляются только обладающие разумом. قُلْ يَا عِبَادِي الَّذِينَ آمَنُوا اتَّقُوا رَبَّكُمْ لِلَّذِينَ أَحْسَنُوا فِي هَذِهِ الدُّنْيَا حَسَنَةٌ وَأَرْضُ اللَّهِ وَاسِعَةٌ إِنَّمَا يُوَفَّى الصَّابِرُونَ أَجْرَهُم بِغَيْرِ حِسَابٍ. Скажи моим рабам, которые уверовали: бойтесь вашего Господа. Тем, которые совершили добро в этом мире, уготовано добро. Земля Аллаха обширна. Поистине, терпеливым их награда воздастся полностью без счета. قُلْ إِنِّي أُمِرْتُ أَنْ أَعْبُدَ اللَّهَ مُخْلِصًا لَهُ الدِّينَ. Скажи, мне велено поклоняться Аллаху, очищая перед Ним веру. وَأُمِرْتُ لِأَنْ أَكُونَ أَوَّلَ الْمُسْلِمِينَ. Мне также велено быть первым из мусульман. قُلْ إِنِّي أَخَافُ إِنْ عَصَيْتُ رَبِّي عَذَابَ يَوْمٍ عَظِيمٍ.
Скажи, я боюсь, что если я ослушаюсь своего Господа, то меня постигнут мучения в великий день. قل الله أعبد مخلصا له ديني. Скажи, я поклоняюсь одному Аллаху, очищая веру перед Ним. فاعبدوا ما شئتم من دونه قل إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة ألا ذلك هو الخسران المبين. Поклоняйтесь же помимо Него, чему пожелаете. Скажи, поистине в убытке окажутся те, которые потеряют себя и свои семьи в день воскресения. Знайте же, что это и есть явный убыток. لهم من فوقهم ظلل من النار ومن تحتهم ظلل ذلك يخوف الله به عباده يا عباد فاتقون. Над ними будут навесы из огня, и под ними будут навесы. Этим Аллах устрашает своих рабов. О рабы мои, бойтесь меня. والذين اجتنبوا الطاغوت أن يعبدوها وأنابوا إلى الله لهم البشرى فبشر عباد. Для тех, которые избежали поклонения Тагуту и обратились к Аллаху, есть благая весть. Обрадуй же моих рабов. الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب. Которые прислушиваются к словам и следуют наилучшим из них. Это те, кого Аллах наставил на прямой путь. Они и есть обладающие разумом. أفمن حق عليه كلمة العذاب أفأنت تنقذ من في النار. Разве ты сможешь спасти того, относительно кого сбылось слово о мучениях и кто находится в огне? لكن الذين اتقوا ربهم لهم غرف من فوقها غرف مبنية تجري من تحتها الأنهار وعد الله لا يخلف الله الميعاد. Но для тех, кто боялся своего Господа, уготованы чертоги, расположенные один над другим, под которыми текут реки. Таково обещание Аллаха, и Аллах не нарушает обещания. ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فسلكه ينابيع في الأرض ثم يخرج به زرعا مختلفا ألوانه ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يجعله حطاما إن في ذلك لذكرى لأولي الألباب. Неужели ты не видел, что Аллах ниспослал с неба воду и провел ее к источникам в земле? Потом посредством нее Он выводит посевы различных цветов. Затем они вянут, и ты видишь их пожелтевшими. Затем Он превращает их в труху. Поистине во всем этом напоминание для обладающих разумом. أفمن شرح الله صدره للإسلام فهو على نور من ربه
فويل للقاسية قلوبهم من ذكر الله أولئك في ضلال مبين. Разве тот, чью грудь Аллах раскрыл для ислама, кто на свету от своего Господа, равен неверующему? Горе тем, чьи сердца черствы к поминанию Аллаха. Они пребывают в очевидном заблуждении. الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثانية تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما له من هاد. Аллах ниспослал наилучшее повествование, Писание, аяты которого сходны и повторяются. У тех, кто страшится своего Господа, от него по коже проходит дрожь, а потом их кожа и сердца смягчаются от поминания Аллаха. Это верное руководство Аллаха, посредством которого Он ведет прямым путем, кого пожелает. А кого Аллах введет в заблуждение, тому не будет наставника. أفمن يتقي بوجهه سوء العذاب يوم القيامة وقيل للظالمين ذوقوا ما كنتم تكسبون. Разве тот, кто в день воскресения будет лицом защищаться от ужасных мучений, сравнится с верующим? Несправедливым скажут: «Вкусите то, что вы приобретали». كذب الذين من قبلهم فأتاهم العذاب من حيث لا يشعرون. Их предшественники тоже считали лжецами посланников, и мучения явились к ним оттуда, откуда они не предполагали. فأذاقهم الله الخزي في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون. Аллах дал им вкусить позор в ближней жизни, а мучений в последней жизни, несомненно, будет еще больше, если бы они только знали. ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل لعلهم يتذكرون. Мы уже привели людям в этом Коране всякие притчи. Быть может, они вразумятся. قرآنا عربيا غير ذي عوج لعلهم يتقون. Коран ниспослан по-арабски, и нет в нем искривления. Быть может, они будут богобоязненны. ضرب الله مثلا رجلا فيه شركاء متشاكسون ورجلا سلما لرجل هل يستويان مثلا الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون. Аллах приводит притчу о муже, принадлежавшем нескольким несговорчивым партнерам, и муже, принадлежащем только одному человеку. Разве равны они по положению? Хвала надлежит Аллаху, но большинство из них не знает этого. إنك ميت وإنهم ميتون. Поистине ты смертен, и они смертны. ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون.
а потом в день воскресения вы будете припираться у своего Господа. فمن أظلم ممن كذب على الله وكذب بالصدق إذ جاءه أليس في جهنم مثوى للكافرين. Кто может быть несправедливее того, кто возвел навет на Аллаха и счел ложью правду, когда она явилась к нему? Разве не в гиенне обитель неверующих? والذي جاء بالصدق وصدق به أولئك هم المتقون. Но тот, кто явился с правдой, и тот, кто поверил в нее, действительно богобоязненные. لهم ما يشاءون عند ربهم ذلك جزاء المحسنين. Для них у их Господа уготовано то, что они пожелают. Таково воздаяние творящим добро. ليكفر الله عنهم أسوأ الذي عملوا ويجزيهم أجرهم بأحسن الذي كانوا يعملون. Это произойдет для того, чтобы Аллах простил им наихудшее из того, что они совершили, и воздал им наградой за лучшее из того, что они совершали. أليس الله بكاف عبده ويخوفونك بالذين من دونه ومن يضلل الله فما له من هاد. Разве Аллаха недостаточно для его раба? Они устрашают тебя теми, кто ниже него. А кого Аллах введет в заблуждение, тому не будет наставника. ومن يهد الله فما له من مضل أليس الله بعزيز ذي انتقام. А кого Аллах наставит на прямой путь, того никто не введет в заблуждение. Разве Аллах не могущественный, способный на возмездие? وَلَئِن سَأَلْتَهُم مَّنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ لَيَقُولُنَّ اللَّهُ قُلْ أَفَرَأَيْتُم مَّا تَدْعُونَ مِن دُونِ اللَّهِ إِنْ أَرَادَنِيَ اللَّهُ بِضُرٍّ هَلْ هُنَّ كَاشِفَاتُ ضُرِّهِ أَوْ أَرَادَنِي بِرَحْمَةٍ هَلْ هُنَّ مُمْسِكَاتُ رَحْمَتِهِ قُلْ حَسْبِيَ اللَّهُ عليه يتوكل المتوكلون. Если ты спросишь их, кто создал небеса и землю, они непременно скажут «Аллах». Скажи, видели ли вы тех, кому взываете вместо Аллаха? Если Аллах захочет навредить мне, разве они смогут отвратить его вред? Или же, если он захочет оказать мне милость, разве они смогут удержать его милость? Скажи, довольно мне Аллаха. На него одного уповают уповающие. قُلْ يَا قَوْمِ اعْمَلُوا عَلَى مَكَانَتِكُمْ إِنِّي عَامِلٌ فَسَوْفَ تَعْلَمُونَ. Скажи, о мой народ, действуйте по своему усмотрению, и я тоже буду действовать. Скоро вы узнаете. مَن يَأْتِيهِ عَذَابٌ يُخْزِيهِ وَيَحِلُّ عَلَيْهِ عَذَابٌ مُقِيمٌ. Кого постигнет мучение, которое опозорит его, и на кого падут вечные мучения. إِنَّا أَنزَلْنَا عَلَيْكَ
عليك الكتاب للناس بالحق فمن اهتدى فلنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها وما أنت عليهم بوكيل. Мы ниспослали тебе Писание для людей с истиной. Тот, кто последовал прямым путем, поступил во благо себе, а тот, кто впал в заблуждение, поступает во вред только себе, и ты не смотритель над ними. الله يتوفى الأنفس حين موتها والتي لم تمت في منامها فيمسك التي قضى عليها الموت ويرسل الأخرى إلى أجل مسمى إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. Аллах забирает души в момент смерти, а ту, которая пока не умирает, во время сна. Он удерживает ту, которой предопределил смерть, а другую отпускает до назначенного срока. Поистине в этом знамение для людей размышляющих. أم اتخذوا من دون الله شفعاء قل أولو كانوا لا يملكون شيئا ولا يعقلون. Или же они взяли себе заступников помимо Аллаха? Скажи, а если они не владеют ничем и не разумеют? قل لله الشفاعة جميعا له ملك السماوات والأرض ثم إليه ترجعون. Скажи, Аллаху принадлежит заступничество целиком. Ему принадлежит власть над небесами и землей, и к Нему вы будете возвращены. وَإِذَا ذُكِرَ اللَّهُ وَحْدَهُ اشْمَأَزَّتْ قُلُوبُ الَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ وَإِذَا ذُكِرَ الَّذِينَ مِن دُونِهِ إِذَا هُمْ يَسْتَبْشِرُونَ. Когда поминают одного лишь Аллаха, содрогаются от отвращения сердца тех, которые не веруют в последнюю жизнь. А когда поминают тех, которые ниже его, они радуются. قُلِ اللَّهُمَّ فَاطِرَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ عَالِمَ الْغَيْبِ وَالشَّهَادَةِ أَنْتَ تَحْكُمُ بَيْنَ عِبَادِكَ فِيمَا كَانُوا فِيهِ يَخْتَلِفُونَ. Скажи, о Аллах, Творец небес и земли, ведающий сокровенное и явное. Ты рассудишь своих рабов в том, в чем они расходились во мнениях. ولو أن للذين ظلموا ما في الأرض جميعا ومثله معه لافتدوا به من سوء العذاب يوم القيامة وبدا لهم من الله ما لم يكونوا يحتسبون. Если бы у тех, которые поступали несправедливо, было все, что на земле, и еще столько же, то они непременно попытались бы откупиться этим от ужасных мучений в день воскресения. Но откроется им от Аллаха то, о чем они даже не предполагали. وَبَدَا لَهُمْ سَيِّئَاتُ مَا كَسَبُوا وَحَاقَ بِهِمْ مَا كَانُوا بِهِ يَسْتَهْزِئُونَ. Им откроются злые деяния, которые они приобрели, а то, над чем они издевались, окружит их. فَإِذَا مَسَّ الْإِنسَانَ
الإنسان ضر دعانا ثم إذا خولناه نعمة منا قال إنما أوتيته على علم بل هي فتنة ولكن أكثرهم لا يعلمون. Когда человека касается вред, он взывает к нам. Когда же мы предоставляем ему благо от нас, он говорит: «Поистине это дано мне благодаря знанию». О нет, это искушение, но большинство из них не знает этого. قد قالها الذين من قبلهم فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون. Так уже говорили их предшественники, но их не спасло то, что они приобретали. فأصابهم سيئات ما كسبوا والذين ظلموا من هؤلاء سيصيبهم سيئات ما كسبوا وما هم بمعجزين. Их поразили злые деяния, которые они приобрели. Тех, которые поступали несправедливо, также поразят злые деяния, которые они приобрели. И им не удастся спастись. أَوَلَمْ يَعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ يَبْسُطُ الرِّزْقَ لِمَن يَشَاءُ وَيَقْدِرُ إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ لِقَوْمٍ يُؤْمِنُونَ. Разве они не знают, что Аллах увеличивает или ограничивает удел, кому пожелает? Поистине в этом знамение для верующих людей. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. Скажи моим рабам, которые излишествовали во вред самим себе: не отчаивайтесь в милости Аллаха. Поистине Аллах прощает грехи полностью, ибо Он прощающий, милующий. وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون. Обратитесь к вашему Господу и покоритесь Ему до того, как мучения явятся к вам. Ведь тогда вам уже не будет оказана помощь. واتبعوا أحسن ما أنزل إليكم من ربكم من قبل أن يأتيكم العذاب بغتة وأنتم لا تشعرون. Следуйте за наилучшим из того, что ниспослано вам вашим Господом, прежде чем мучения явятся к вам внезапно, когда вы даже не почувствуете их приближения. أن تقول نفس يا حسرة على ما فرطت في جنب الله وإن كنت لمن الساخرين. Чтобы не пришлось человеку говорить: «О горе мне за то, что я был нерадив по отношению к Аллаху! Я был всего лишь
одним из насмехающихся. أو تقول لو أن الله هداني لكنت من المتقين. Или чтобы не пришлось ему говорить: если бы Аллах наставил меня на прямой путь, то я был бы одним из богобоязненных. أو تقول حين ترى العذاب لو أن لي كرة فأكون من المحسنين. Или чтобы не пришлось ему говорить, когда он увидит мучения: если бы я мог вернуться, я стал бы одним из делающих добро. بلى قد جاءتك آياتي فكذبت بها واستكبرت وكنت من الكافرين. О нет, к тебе явились мои знамения, но ты счел их ложью, возгордился и был одним из неверующих. ويوم القيامة ترى الذين كذبوا على الله وجوههم مسودة أليس في جهنم مثوى للمتكبرين. В день воскресения ты увидишь тех, которые возводили навет на Аллаха с почерневшими лицами. Разве не в гиенне обитель возгордившихся? وينجي الله الذين اتقوا بمفازتهم لا يمسهم السوء ولا هم يحزنون. Аллах спасет богобоязненных, и они обретут успех. Зло не коснется их, и они не будут опечалены. الله خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل. Аллах – творец всякой вещи. Он – попечитель и хранитель всякой вещи. له مقاليد السماوات والأرض والذين كفروا بآيات الله أولئك هم الخاسرون. Ему принадлежат ключи небес и земли, а те, которые не веруют в знамения Аллаха, являются потерпевшими убыток. قل أفغير الله تأمروني أعبد أيها الجاهلون. Скажи, неужели вы велите мне поклоняться кому-либо другому вместо Аллаха, о невежды? ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين. Тебе и твоим предшественникам уже было внушено: если ты приобщишься товарищей, тщетными станут твои деяния, и ты непременно окажешься среди потерпевших убыток. بل الله فاعبد وكن من الشاكرين. Поклоняйся же одному Аллаху и будь одним из благодарных. وما قدروا الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. Не ценили они Аллаха должным образом. А ведь вся земля в день воскресения будет всего лишь пригоршней его, а небеса будут свернуты его десницей. Свят он и превыше того, что они приобщают в сотоварищи.
ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون. Но подуют в рог, и потеряют сознание те, кто на небесах, и те, кто на земле, кроме тех, кого Аллах пожелает оставить. Потом в него подуют еще раз, и тогда они встанут и будут смотреть. وأشرقت الأرض بنور ربها ووضع الكتاب وجيء بالنبيين والشهداء وقضي بينهم بالحق وهم لا يظلمون. Земля озарится светом своего Господа. Будет положено Писание, и будут приведены пророки и свидетели. Между ними рассудят по справедливости, и с ними не поступят несправедливо. ووفيت كل نفس ما عملت وهو أعلم بما يفعلون. Каждой душе воздастся сполна за то, что она совершила. Ему лучше знать о том, что они делают. وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين. Тех, которые не уверовали, толпами погонят в гиенну. Когда они, наконец, подойдут к ней, ее врата будут распахнуты. Ее стражи скажут им: «Разве не приходили к вам посланники из вас самих, которые читали вам аяты вашего Господа и предупреждали вас о наступлении этого дня вашего?» Они скажут: «Конечно». Но сбылось слово о мучениях для неверующих. قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين. Будет сказано: «Войдите во врата гиенны и пребудьте там вечно. Как же скверна обитель возгордившихся». وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. А тех, которые боялись своего Господа, толпами проводят в рай. Когда они, наконец, подойдут к нему, его врата распахнутся. Его стражи скажут им: «Мир вам! Вы очистились! Входите же сюда навечно!» وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين. Они скажут: «Хвала Аллаху, который исполнил данное нам обещание
и позволил нам унаследовать райскую землю. Мы можем поселиться в раю, где пожелаем. Как же прекрасна награда тружеников! وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين. Ты увидишь ангелов, окружающих трон, и прославляющих хвалой своего Господа. Между ними рассудят по справедливости, и будет сказано «Хвала Аллаху, Господу миров».